Gwybod weithiau, pen chi wedi cael diwrnod rili prysur a weithiau rili swnllyd, pan fyddwch chi'n mynd nôl i'r ysgol yn fuan, gobeithio, bydd yr ysgol yn teimlo'n swnllyd iawn, a wedyn chi'n dod adre a cyn mynd i gysgu, mae'n help cael rhywbeth i helpu ni i ymlacio a thawelu. Iawn? Felly ni'n mynd i ymarfer rhywbeth o'r enw anadl y lleuad. Beth yw lleuad yn Saesneg? The moon. The moon, felly'r moon breath yw hwn. Iawn? Ac ar gyfer anadl y lleuad, ni'n defnyddio ochr chwith y trwyn. Be am y dde? O, y dde, cwestiwn da. Be am y dde? Wel, ochr dde y trwyn yw ochr yr haul, ti'n gweld. Felly mae hwnna'n helpu ni ddeffro yn y bore a rhoi egni. Yr ochr chwith yn helpu ni i dawelu ag ymlacio. Iawn? Felly, i wneud hwn, da ni eisiau testio gynta os ydy'r trwyn wedi blocio, reit? Felly, defnyddiwch un bys i gau y ffroen neu'r nostril dde, a gweld os allwch chi anadlu i mewn trwy'r chwith. Ti bach yn blocked yn fanna, Sisial? Iawn? Oce. Okay. Dim ots. Os ydy'r trwyn wedi blocio, dwylo i lawr, a ti jyst mynd i ddychmygu, imagine, bod ti'n anadlu jyst mewn a mas trwy'r trwyn. A mae hwnna yn gweithio yr un un peth. Okay? Melinka, ti'n glir? Ie, yeah? Trwyn yn glir? Gret. Felly dwi a Melinka yn mynd i flocio y ffroen neu'r nostril dde ac anadlu jyst mewn a mas trwy'r chwith. Allwn ni gau'n llyged, alli di gau dy lyged, a ti'n mynd i ddychmygu, imagine, Sisial. Ok. Felly pan ti'n barod, Melinka a Sisial, anadlu mewn a mas jyst trwy'r ffroen chwith. Ac wrth i chi ddod i arfer gyda hyn, allwn ni fynd i mewn i bach o rhythm. Felly cyfri wrth i ni anadlu mewn, 1, 2, 3, 4, anadlu mas, 2, 3, 4, mewn, 2, 3, 4, mas, 2, 3, 4. A cariwch ymlaen ar y rhythm bach yna nawr. A mae'r anadl yn dawel, dawel ac yn esmwyth iawn. Nawn ni bump rownd arall. Steddwch i fyny'n dal, cefn yn syth, da iawn. Un ola, mewn, 2, 3, 4, mas, 2, 3, 4, dad flocio yr ochr dde, dwylo i lawr, llyged ar gau. A jyst eistedd yn dawel am funud. Yn teimlo adlais neu eco yr ymarfer yna trwy'r corff i gyd. Ac yna agor y llyged. Okay. Chi'n teimlo bach yn fwy tawel nawr? Ie, yeah, so mae hwnna'n un ffantastig i wneud cyn i chi fynd i'r gwely gyda'r nos.